Kwe. Tu. Quoi, c'était mini? Non, tu recommences. Allez. Quoi, tu? Non. Quoi, tu? Quoi, Jimini. Quoi, tu? Quoi, c'était mini? Quoi? Tu. Quoi, c'était mini? Quoi, tu? Ka. Ku. Ji. Mi. Ni. Quoi, tu? Ka. Ku. Ji. Mi. Quoi, tu? Quoi, c'était mini? Twasakidila wabunyi kujibetu bonso batulonda muchisanji chetu cha baluba bonso ni chola wenu kaibune na kaibula ndonga mungu wetu wa kwetu kakujimini bwa baluba bonso mema njinji sanga balu tutumonana kabiji muchipya chipya nzambi mutulama babunyi mbafa batushia kaji katwa kuba homoito tujano nabu tuvanu mujibanda jiweka ni benyi bafumeku ku Canada ku Kinshasa ku Australie ku Etats-Unis benyi babunyi batwendela kaji no jibamanya bimpa bwani haji benyi balwa mukasai baba kibakuchola bwani enda nabu abalisha kumyanda mikwabu intumbalisha tuvubaki dila benyi babunyi benyi batisaka kimbalo benda bakuhabyanza to balo ko ni malu kampanda muntu mbalo mabwanyi hanu nulo kwetu nulo ni malu kampanda nenu kwenza kanulu no to alukumona baka kwetu ni ba manseba kuyiheba nchiju shia mukasaito Fondation Kasalu bafubalo kumbujimai tutumona nanabu kendela kabuka vunanga pa biji muito twenza mtumwenza ndonga mumukwabo ni mwantumba kako kumunkamba mema kwamba meyi muntu amu mimpa bakwabo bafubamona bubipi banga kusanga nao bwani baji habuhi ni mfumu fachi beto ani baji kuluseka kwa mama Mart bafikisha kwa kulumu elu luvulumu kai luvulumu lwa kasala kavumama wa mwela mwantumba vumwela kasala bulo babujima bujina myaji bobu nto ye mamu bikengela amunangana ni mfumu bikengela mama Mart amwele le menshi kadi mona mutu nzami kayula aleto kuluseka kwa mama Mart kutuku haku bansonga luma batu eto aba mama Mart kuba mindaye kukasai nukamona ngana ni songa mamukwabo chola wetu utwenza ndonga ya kutoka kujimini ya inenda nuleja imamu eu bwani numusekesha koko mali mimpa ajalo kumpala kwa mfumu kumumona mbimpa mema nganje mumona hanyi mumvu na nkufika ayi mwabao tubalo kai njingela twasakijela kuji bakulumpa bamau bansonga nani nimba kashi nimba luma batu babanyandonga muyetu balo babunyi baba benga kutulonda batu twakura muchilubu bakwa bamanyi tutu bahenda bakwa bamanyi tutwende shaka sai to kujibantu bajini mesu baba mona bitu twenza baman bintu ebi akula bwa kasai na shamuto baluba bonso anu chena ni makuta mema njinkenge mema chena muikishe chena bubatel to chena bubanganyi to batu we utelao batu ba mahabu kabeni makuta to baba kenga chiji muntu nachi kichijushi kijanachi nzala kichijushi kijanachi mwanda Chanana Shalai kwenuka kwen nakuya kwetu kundela inyakuja chamba chakanyola matamba wajwaje tuamshe mwela chuvyalwe konyi mutengela makena na mele chijibile boba bukondo mesha mangaya
mesha mabwawa sanga iwa bucheni munwele wajanu jakulenga jang wimbe wima kujila baba kaping mambu iwe towe amwenda wakajiyo wa mundemba mukuwanyi kumwanetu jakulenga jakwimbe lontwa kuleki kumukamba jimbelenga ja babidwaye baba chongo chibingu bulawa ntumba baba tenda iwa mbombwe koji musanga mungola moye village wambaye papa moulage Fondation Kassalu, un avenir pour tous. Teto tuji bena Fondation Kassalu. Njimane boase jina dia Kassalu, jina na bikol. Jiji bantu bonsu monde entier bamanya. Njina jiji tuhesha butumbi, jina jiji tuhesha lumu. Ni mjo jina ji lelo tuji ni mfumo wa jitunga. Uji ubiki jibwa ke Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Naku mujina ja Fondation Kassalu ki uju mwenza boase tufika mumwabeo. Kuji president wa Chisumbu Kassalu Fani jiba jumvu yi Kassala kamamu ni yemwina mamukulumpa Mama Mart bolubo ni president wa Chisumbu Mfani Kassalu naku jiba jumvu yi Kassalaku wambi nito katwena bakuvunga mabokoto bijibi kengela tuhweka botoka monani mamwina dimwela Kassala nchini paske mumalwa di mamumwa kula matuvaija mbiji nanku adi matuvaija mbiji mamutu vulija kwetu kubangambwa kwetu kujika kuyi koronato kwetu kujika kuyi tumoto kwetu kujibionso nanku kibolukai mujina dia Fondation Nyapui wa Mama Marthe Kassalu to kuhweka mbote tukulo kutangila mam katika tuvubo kulwa chana nato to lukoku bwani tumumwana to bambula ke tukakesi katujinaku bote tukula naku bokulo kumuheshi nango to afiki to kusakijira d'abord journaliste wetu udiwenza mujumu munene bikol wa kwenda mumisoku mishirashirangana kwenda kuleja bana bamwena Kasai bachirika bayi kwetu kabidito bakadi mu matunga mashirashirangana na kumwane to abalo ma journaliste mu mujumu mwimpa uju wendu vuluiji bana betu balo manibakaji bakubaleja ni kwetu kakujiminito kubaleja ni na site tukaji mu matunga abatoka na shabio biense ke tukaji matunga mashirashirangana kadi bidi bikengela kumanya kwetu bidi bikengela kwa luija mejo kwetu kumona ni kwetu ngushala bishi barukai mujina dia Mama Marthe Kassalu ni Fondation Kassalu kibolukai nubatu mona bavala triko bavala tufuluetu balwa niketu kakes bakulukutangila mamwetu unujiba mwanewu kibolukai kendela ketu tulibala to ni kumungamba nendo batangila hanyimetu ninu mwana mayawu mai amungamba mai menda lumu kaji mwantum utibalule singweo si meme tete ndo tumbo anyi meme meme ngore Mario Jane yo busho ndi balule bo kumana ni sanka bani nkagu tumwana to tumumanya bari kaba ibomanya ubeleje we unkaba muri ajiri kwikala nende bishimo biji mubidi wanyi udi unsam mumbangile matuku makesa
kadi chene mumva ni bidibi hita to bwalu ndinge ndakanta anu muto ekujunsa mabikole ntumukwambila bwani Felix Chilombo Tshisekedi ujukebe na umumona Mama Martha na umumona sintumukwambila muji mutuvu benza nzambi mwanda muna kyali mona memulo ni bantu aba kaji nkeba ko ku utusangulusha ko kusi tujijisha ko ku bantu kimom bantu bafuruka kwabo ututatajabe tuyago Tindi kubikila banga sendi mbikila mamu mwendo wa Chilombo mukulu mamu itabako chilunda mutombo mulele bantu belenga mamu wakubimberi wakumiela mamu ndiye berimbo mone kwenu bimberi babitumba kumpala bibakumalandi bigabo bisale bigabo kulobo lelo biri ukatanga bikwabo biri kuchinsanza byenda bashinyi bilongolongo kaka chilungo kumagumbi akwidi buyikile munya lufanga magumbi wokulala fashi bulamba lamba kadi sendi ngubikile mamwe fa kusedibu kubena mwamba kadi buba kusele mamu kimamwendo abachilumbu himana kumwabawo eba jata twendo abachilumbu mukulu midi anjila kulela mwamba chitombo mulweza mwakadi makamba mchikana na mwabwali chibangu mchitamba momo muhila kasangu lungu mwari chifari mwena kanda lumbala kalonjanga andu kanyinda ntambo libombi anga nyindi nkubikila bantu bakumpala bali bajinga Chilombo nganyo mwelele meji mebi numukwata lelo eba musani byanza mamu ndi nkubikila mwene mwambwanyi mwene mwamba kadi tabaku mamwe tatwendo abachilumbu muluma ye mulala muzubu mamwe marata uyanungu gonga Chilombo ibitabagwe tatweba jugu bikila ndakuli bilu mwabe mwana ubwele muzubu nchana udi wamba tomediba kudi eba belum wanju gunjelo kumuto shingu muto ambitaka tategete Chilombo kujula bwalo Ukwata wimanyika nchena we tabuluka ukadi mudulu mamwaya mamwe Chilombo kumana nkwasa mwini umana nkwasa badi mamwambila ni widi mwokushindigele Chilombo widi mwokushindigele tatweba Chilombo widi ufinga na lelo tuli tukwambila di badi wafinga na mamwaya ya mamu kwena mwakufeta nkwasa mwabe Uyefu di badi wakafika kwenu ibantu bonso baba badi bitabile Chilombo kwena mwakudula muntu leli Chilombo wa mamu bantu bonso bakadi balunda na shaba wabika na bafenda mamweba na shaba bafenda tatweba bonso bakadi balunda mwamba chitomba kubigile lemba Chilombo kubigile shalelonji chibamba nda ino yakamana bwalu lelo kadi nda ino yabaja mufompa lelo mfompa widi wamba mama sendi tumalemba tumalelonji chibamba fana wakambila imuleba muleba kachizu mwakadi makafumba mudi kolu mamu wanyi mamu diba dibavu lunda kazadi mukulu mudi anjila kulela mwamba chitombo wa mumpanga mwakutele makuimbi kule ya kusonga tondondo diba di afika lunda kazadi utule kumbelo kena mwakushengwa safashi Chilombo wabena mwamba kadivani kubigila kwena mumbo kumana mwamba chitomba bakubigili tatu wanyi babigila lembelembe kubigila nlonji chibamba mamba diba mutumba lelo kadinda inu mwana bwalu obulelu mamu wanyi mamwe jari ka Chilombo bali miana waya yewe enchana kushengwa se wenda mudi mubo yimwenza fenu mamu enchana kwambila ibantu kuntoku ni meme sendi mwagulela dibedi mbari kama na mwana nyumba lela bwele Chilombo mwana utula vambelu ubanji jabantu batu bafele bonso bashala bagadi banema mashinyendi bilongolongo dibedi twari kama na mamu wanyi mamwe mugwaga nyinda twasedi anga nyilelu mkwalo kusobonda mamu wanyi mamwe kuvenda imugwaga nyinda dibedi atochi ukafunguwe kuyenenda mwele kumwaji kutafelu bari kumwele mugwaga nyinda kubigilanga netuye kwetu toto tutisaya ngombe lelu lelu tudade singomba mujima bana betu sayani ngulu bwa bintu mundanguru zotu bade bintu ebilelu mugwaga nyinda twasedi anga nyi twana mogulegele bulunda mamu wanyi mamu twasedi anga nyi lelu lunda gazadi Chilombo ni kubigila faku nubo kumbona mamu mamu wanyi mundari wanyi wabena mwamba mamu mema nyakwe nukubilomba wetu yaya bwa kwangula mangu tuba kusembisha masangu toto kamba badi bashala kwenu mamu kanona mwakudima lekala ibinto mamu wanyi mamu ne kasembera mukasonga mamu kadi dibari twafika kaswabanga ngondo alumbana bikunda tupeta kaswabanga fashi chikunda wanyi bakajibela mangena mitunda bale mabedi mabilundu mala bakutula bumobi saka kwena bibela kunoji
Lugambie meme sindi mulale kwetu ngala akaja mwena mwamba mamu ndi badi andali mwena mwambwa chivoyi nuva mwekala kumva kumamu kwambila ibele muchada meme chena ngalukile muchanda nimba kunupa mbombo indi badi mbafu abakusombala mudituba meme ngadi musomba kunoku bwali bwadi jibadi mbomukeba ni musomba kubena kasani bele chilando ilungambi abantu bavula nyina baza ndi mufuwa mamu wanyi mamu chagwidi anchinyi mwena kasongo okwetu hambele mukazadi nubigile mukwali kusawenzela nzela bubala mukwaka nyinda wenzela nzela bunyi mukwaka indo di bunyi bumbulo mujimbi kitatwenda wabachilomu kwa jeke twasekejela wabunyi twasekejela mwantumba zambi wanyi bana bintu tunamna chilube chinchimpa chilube nchenza bu musique yetu ya rap ni tunumvwaye mwantumba mwakula malu mahit kadi chinyi memu kwata nchani mwantumba mwambani Felix chilomu wabantu bons ujuko ngabantu bons kijiji ni musanganaji mukasala ma ujuko munkamba katumva information to ani katulonda ngumu kubisange to kadi nyau hatule bintu bienze buni nzambi kijumwela nabis twela fondation kasalu twasagidila muji mumona mao mikolo bunena tulama ibama banu ko echim bibliothèque mikanda mishima mwabeo kitu bashala nenda bavuba biji bavubela kasala munkamba ukatumshala ngayenda njingela nzambi twasagidila ngela bantu bons twasagidila bons babafikisha kasala twasagidila wabunyi tutenzana mujimwe chitunga kwile chijiji to mema anu byanyebi kwetuka kushimini twasagidila nushala byakana mama nyimona bamutu mina bilamba mwabeu bamutu na mabela sabanga mukela bintu byabunyi nanko bana betu bons basamba mama shalai kwenu kakwe nakuya kwetu kundela inyakuja chamba chakabyola matamba wajwaje tuamushe mwela chubyalwe konyi mutengela makena na mele chijibile boba butondo besha mangaya besha mabwawa sanga iwa buchene munwele bajanu jakulenga jan kwima kujila baba kaping mambu iwe towe mwenda wakati yoyo wakundema jibeji fachika bakubenga muntu to nanko ngela twasagidela kuji bana betu batu bayina buku munkamba bana betu ba fondation Kasalu ujini malo abuni ajini cha kwenza bien sabe ambo kuchikisha nzala ndo matala mimpa achala na acha 200 francs mukasai ndo matala achala 200 francs ani 500 francs twasagidela kuji mukulumpa Jean-Marie Kabale ye tumwamla bwa ndoni mamu ku Kinshasa mwantumba nyanendo Kinshasa kadibilo kwenzeka ni malo corona matachisha twetu anja Charles nzambi mwenza lusa nitulwa nenda kabichi kupa nkuteka katwena bamanya okay bagala beto kabichi bonne année bonne fête matwa buni katiba monanga nato ajelu ngami tumonana ko kunabo tubasekesha ko kuhabo ni mwenza anfika nukambira mbe bonne année nashabya kuje bina tena nashacha kuje enveloppe umwa mwama mu Bilonda Dioka mu États-Unis mukwavu mwa bama mu bakamba mu Canada bela habu menji wa bana bashe basanga habu baseka habu kama luseka ye voilà wama mujioka ye uvua bakabela sima munzu bwana wama mujioka uvua kusuma wosima kwelela bana
ikala balala ko bwa bikusu kabi basumito banji bela ikala mishala nzami na toyela kabidi menji bako abantu ba toyela menji kadi sima mukeso tudibaheta niyeyo wama mu bilonda mama kwata pinjo eweu wa bama mu bakamba bakaje bakamba ba mu Canada bakaje bakamba ba mu Canada tunela twasekidila bani bana bitu banshia baseka koko habo basekidila bonane ka mama wanyi njingela twasekidila wa bunyi chiva kabidi muteke espoir to kan vanga amba muito kwa jiki batu fumo batu lekeji haji panji muna kwa envelope yi bavuluka mu mulai wa sima wa kwela bana ni mushina ba kusankisha bana hawo bafete njingela nzambi wa mulu twasekidila wa bunyi zambi atamba kubenesha mwane ufanke chola kumujimuji wenza mu chivo mumanya biji bakwa kabela mwakwenza to mwinga mwina kela mwakule na envelope ngukumuleja to kikai njingela twasekidila wa bunyi zambi anulama abalama kabidi ni franke chola amupesha makanda amukombeje lungu nkulu jina lwelu bwani musanku mpale enze byajikem twasekidila wa bunyi papa wa mama wanyi zambi wa mujulu anu ben Mama Godé, Voilà. Merci Maman Godé. Heureux anniversaire à toi. Beaucoup de choses. Que Dieu vous protège. Plein de succès. Zambia Kulama. Mutu ele labana mashemenji utulonda emission yetu ya kwetuka kujimini twasekidila ni bon soba dinabu célébrer anniversaire wa mama jina ja mawani même twasekidila bonne année joyeux Noël. Merci. Mukabeta bya bonne année. Lelu ndio kunutangila moto kwa kuko toba mwana simo bansami na moi nanko ngani ndio nutangila koko bwani mfeta hili nanko mama mko amunele la menji ni bayenda mama Isabelle Chibangu ni papa Jean-Marcel Chibangu banu la menji ba mfete koko enu kianga mbinchela mokunu wa moito papa Jean-Marcel toi sekidila papa Jean-Marcel voilà bonne année bonne année pour vous Kila mtu shia mtu babuni dusana bia kana ndio kufete mara chola wetu chola voilà njibanya Dios bifu munu la yenye mumaji afiki mucharu mtu mwana Simon bye voilà moi je vais changer ni bando mama na mama Bernadette quand nous je sais pas kaji kumpala kwa kujigija jindo mba kujibana betu bons batukaba imuka saito bajihambelo akasai bwani hanunulwa kanulu ni mafito hanunulwa muka sai lelo bikaji muntu fuma ku chinsansa le chef m'a envoyé nyumula bakutana malo anjila we ujulo kutenzela tapage kumbujimai wewe muluba ulo kumbujima bakutenzela tapage bina bintu bya mafi wendu bwela mabanza no nyifuma kuchinsansa mbantuma nyini mulo malo anjila bya chini nutu mona to nyamasi kimimpa to legela ai mafi kanu bakutenzela to baluba nenu tapage to haji mulo kukasa inkwenu legela mafi ani le chef m'a envoyé bintu bya mafi wendu bwela mabanza wendu nanga bana bakashimu mafi nene bana bakashiba kwetu nutu bishisi muntu fikano ko kushimu kuleja photo no tuvuni mfumo witaba photo wetu witaba kini atu jikumbushimai tujiba yuma to ani tujibijingi to twasagidila tulomba kujibana betu bonsu ntwela ego kumenji bwali tujin chakuya kukananga
tutia Kananga, Ndemba, Mweka, Luisa, tutufika miaba yonso ai. Kajiba tu kufika bigela tujilongolola malo Angela malo abiamwa bwalu twenza mujimoyo kakuyuju twambulisha to bakwa bajiba kala ba machola yetu anukumbujimai katu hatuka uyako ku nseka kwa bwachini chichenza cyane katwenye mushindo wa kufika to bana betu abatulonda kuchikaha tutulo kuchikaha tutuke bandu kwa chajambulisha bani tufika katwena twenza mujimoyo bwa kushala babi puita mwana afanga to bansonga bakasai tabalai tulegela ilumu lwa chanana tulegela ilu kuka tuenza mujimu hadi muntu gosheje kutanenza mujimu enza mujimu wao enza buni chintu achincheba ngambira bana betu baji myaba iji mijimu imweneka kadiba mbali mijimu mikola to we mwina nyawo mona mujimu ko jawo kali kunweka wena ko kuto nasho wakumbula nkumbeka wena kuto kanu chogito enza mujimu bwana ambulisha babashala ocholo wetu tutweza mijimu mikola nasho wenza mujimu bikola kadi uje bimpa ula ala kumumashika uendesha kujishini bimpa baluba tulekela idumu lwa chanana tutuke babwani kasai kashintuluka kadi bwatu tukushintulula kasai tulekela mafi bali bwa kutujanu nungwewo bakaba longolola kwabo kwetu kakuyikwanju kubanga chintu to twetu baso kulongolola kwetu tulongolola mulutulu kimujela jambila to bwali bo bakaba kusanga to bwa bana betu bavubanye beja bwa kusumba bihahu bwa kuibaka anyi kujimisha bihahu bijikoko kaji njomanya nyimvumuyike bana betu bakwa amengo bamina to anjinjila ka kesi bio bikumbana ni no ambila nanku byakumbanye odiga bakusumba mwaba wa kuibaka nyingu musoko wa kwenu nyingu mbujimai nyingu wetu jikoko bwalu matukwa bija njila wetu achibomboyo baba mubanga baba mwela kabujimbu tuchibinjila batwambila jitukukai bo batwambila nitunwambila kabiji kaji chakumanya chani pangu ijikoko sumbai bwani tulongolola ikwetu pangu jikoko njila wa kabeya kamwanga tubanga mbujimai to kabeya kamwanga dimbelenge lusambo seka yonso mipa kukala bihahu mipa kala bihahu ndiba mwana McDonald badi ku États-Unis ndiba manya McDonald mushindo jimoeta makuta nanko oso kusumba chahu tubikila tukuleja mushindo wa kusumba bwalo malu akanyi babonyi tufutu chilanjila kaji mulu tubumva bwanjila bibi banga matukwa bija nangutunulomba bwani sumbai mpangu jikoko ni ya $500 mpangu jikoko sumbai na shaku musomba momuto mutekana bantu basomba balu makasanka mfino ngwa musanga bwa kufinuka bwani chola ngando kwetu mema chena luhango nusomba kweyi bimpa kukala nabi kuibaka kakesa kujikisha kuibaka kimbamba ni wikala ni million to kimbamba ni wikala wenza mujimu wa kufuta $100 pa mwa to kuibaka moi bienza buku fila bienza buku abanyi na muntu kandi londesha bantu kwa bano mema chituka bijini bana betu kukasaya kuto ningeza bishto to nasha kutoto nasha kundandanda bana beba kuebeja papa chez vous c'est où bako aba makatene ni mokoto ba muto mujigembe to ta est-ce que bitunao kabituna kuto bihaho bijiko kubya usumba wenza chiri musa kwenza bwa malo amajimi anya agriculture bana bitu kanu chogito tujye mona bantu bonso bakabana ntwa igenza majimi kadi kwenza kwa majimi kushilangana abini to akula mu donga mamiko abujilwa bana betu batano jama njibuji kama bakampanda tuyayi tuya bonso tukaitana kuntu akutujela bonso muchina tushala bonso byanza bitu anyi tuya bakwa baheta bakwa bahangile kimutu bana betu jilwa tututulwa babunyi kajya kushikisha anya kwenza malumimbu tutushala buba biji anyi muntu Dikenga jansoko kumonji
njisanga dia bana babantu jikenga dia mwene mibalelo njisanga dia bashomere ni twafanyanga nyinabo jikenga dia muka jimusela kulubanza ni bana njisanga dia ndumba mu hotele jikenga dia mwana mwena Kasai njisanga dia bukwa bisambu jikenga dia kerezere mu dijimba njisanga dia batrafika mu comptoir binsonji bya bene misambu mu kwimbalelo njisanga dia bapasteur jisama dindinaji byuma mbinjika kubyanza bunkumba bana bantombogele kumbelu njisanga dia baloji muchanda ni yeki mwanji kukenga jikoba kujikoba muntu ne atula byonsu bilinabi bakusungila moyi wenu